Siman pasa, cu hopi honor nos a lansa oficialmente O'Start Incubator un bia mas. O'Start Incubator ta un programa dedica pa empresarionan nobo na Aruba, unda cu den un trayectoria di 3 luna tur empresario, tur persona cu registra pa Incubator lo pasa den un fase, un trayectoria cu lo transforma no solamente empresario como persona, pero tambe lo transforma e idea cu bo tin pa un compania of e bo compania nobo cu bo a caba establece. Aña pasa, nos sa di dos bia cu nos ta lansa O'Start Incubator. Aña pasa e O'Start Incubator tabata sumamente exitoso. Nos tabata tin un total di 22 compania cu a participa, di cual varios for di e programa y na varios awor aki ta exitosamente cu na operacion na Aruba. Mi por menciona tambe cu nos ganador di aña pasa di O'Start Incubator a participa den un otro programa di unda cu Impact Hub Aruba ta forma parti di cual ta Start Aruba, unda cu nos a hiba nan tambe pa di Aruba pa escala nan operacion cu no solamente e mercado di Aruba, pero pa afo di Aruba tambe. Kico ta incubator? Ultimo dia nos a ricibi hopi pregunta kico ta un incubator. Incubator ta un mesun cos cu e palabra ta bisa, dus un ora un baby nace, e ta bay den un box chikito, anto y nan e ta haya tur e luz cu e mester pa asina e por crece, fortifica y ta saludabel. Y esey tambe tin un perspectiva y concepto cu nos ta aplicando pa compania, pa programa di incubator. Incubator ta hopi un tendencia hopi popular den mercado na America, na Europa, unda cu prome cu establece pa e compania, bo ta pasa door di un trayectoria di preparacion, di formacion, unda cu bo ta ricibi tur tools, tur workshop, tur training necesario conhuntamente cu mentorship, conhuntamente cu networking, cu ta hopi esencial pa e prome aña di e compania. Y esey ta justamente loke cu e proposito di O'Start Incubator ta. Y no solamente cu bo ta bay ricibi training intensivo, pero cu drentando den incubator, bo ta bay haya un mentor, bo ta bay haya recursonan, bo ta bay haya support completamente di nos partners, zowel di Impact Hub Aruba, pero tambe di Camara di Comercio, di Universidad di Aruba, y bo ta bay haya e persona cu ta bay cu ta guia bo den trayectoria di sea converti bo idea pa un compania exitoso of como un startup caba cu ya bo a establece, bay sigura bo exito den proximo luna. Mi ta sumamente contento di por participa aña pasa na O'Start Incubator Program. Caminda mi a sa di transforma mi mes di un logopedist pa un empresario. There's no reason not to join y siña habilidadnan cu ta engrandece bo mes como persona, cu ta siña e importancia di colaboracion y muy especialmente tambe e importancia di feedback y aplica esakinan den bo strategia pa asina por tin un servicio y of un producto cu ta gefocus riba e usuarionan. Mi experiencia na O'Start Incubator ta algo unico. Mi a siña masha hopi mes di workshops cu sa den diferente areanan di expertise, como finances, cultura di bedrijf, di diferente cos. Y fe comienza caba e prome workshop, m'a siña masha hopi mes. Y manera mi bisa, m'a siña hopi di hendenan cu duna nos workshops, e mentor cu nos haya, e hendenan tambe cu duna cu experiencia y loke m'a haya hopi bunita ta e sentimento di comunidad cu nos ta tin. Nos tur ta rooting for everyone there. Y ainda mi tin un super relacion cu e hendenan cu a duna y nos tur ta yuda otro. So esey tambe ta importante ora bo tin bo mes negoshi cu bo tin hendenan bo tras tambe. Anto esey mi haya bunita. Tambe ami ta un hende cu mi nunca no pensa cu mi lo tin mi mes negoshi. Y ora cu mi biba back, m'a haya fastioso pa haya mi caminda. Anto mi ta kier door di experiencia akinan, mi a haya e corashi pa cuminsa mi mes business unda mi por haci un diferencia den e bida di hende grandi.